अहानबदा मरोइबा पाउ चीफ मिनिस्टर सिनबा सिंदबा हाइबसे महाकी मखुता लैते हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेन फोंदोखरे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी न लुचेंबा एनडीए गे अहुम सुबा गवर्नमेंट असेगे ख्वाइदगी मरु ओइबा इंटरनल सिक्योरिटी चैलेंज असे मणिपुर नि हाइना जर्नलिस्ट राजदीप सरदेसाईना फोंदोखरे इंडिया के प्रेसिडेंट ना मणिपुर के हौजिक ओइबा इशू की मतंगदा पार्लियामेंट पुथोक्तबा असे कंडेम तवी हाइना एमपीसीसी के वर्किंग प्रेसिडेंट के एस देववर्तेना फोंदोखरे मैतै मैतैबो एसटी लिस्ट चलहनबियो चिनकोकीबो एसटी लिस्ट की लौथोकबियो हाइना महेश्वर थोंनावजमना ट्राइबल अफेयर्स के यूनियन मिनिस्टर जुएल ओरामदा तक्सिनख्रे खुरुमजरी ममी टीवी ने सदोक सभा मणिपुर पाउ मियंग ताबिरिबा सिंगबु जोयश्री तराम नोक्सरी पाउ संदोक न पिजरी चीफ मिनिस्टर सिनबा सिंदबा हाइबसे महाकी मखुता लैते हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेन फोंदोखरे वाफम असे एनडीटीवी न लौबा अखनबा इंटरव्यू अमदा सीएम न फोंदोखिबनी चीफ मिनिस्टर न मखा तारदुना फोंदोखिबदा हौजिकी ओइनदे लमदम असिदा थोकलिबा इरांग असे लोइसिनबा कन्ना होनबदा माइ ओनसिनदुना लैरि हाइखि तरानिपन सुबा लोकसभा मिकलदा स्टेट असिदा बीजेपी न फंकिबा वोट मसिंग अदु का हेन नेम्बा ओइकिदे पार्टी असिना फंगनी खनबा वोट मसिंग अदुमक फंगबा ngamki अदुबो लमदम असिदा ओइरिबा फिबम असिना मरम ओइरगा मिखल माइ पाकनबगी मसिंग अदु फंगबा ngamdaduna माइथिखिबनी इरांग असिगा मरि लेनना मियांगी असाव लै हाइबा खंगी ओइरगलिबा फिबम असिदा तराई तराइबा अमदि नते हाइबा वाफमसु थंखे regarding the mandate in the recently held Lok Sabha election, our BJP's vote percentage is not low. What we expected, we got. Earlier, when in 2019 we got and won after getting 2.6 lakhs, and we won the seat. But this time also we got 4,000 above the last year vote. 2.64. But you are rightly said, due to the prevailing situation, Janan people are a little bit, angry with the comment for our, what I can say, timely, we are not handling the situation, that kind of things. We accept it. Situation is very complex. Situation is very complex. We are not fighting with the identified enemy. So it will take time. And I am very grateful to the central government, mainly the Honorable Prime Minister Modi ji and Amit Shah ji. The Manipuri issue has been included in the priority list of under the 100 days program. And just immediately, Union Home Minister Amit Shah ji convened a high-level security meetings consisting of all the agencies from many departments, and I came to know that there is a positive discussion, and I hope it will be, the situation will be bring normalcy within a short period. ये demand जो separate administration हो, union territory हो, ये वो अभी का demand नहीं है. We should understand these people. This one particular community is demanding separate administration, union territory, not only after this method incident. From the very beginning, I tweeted, you can see one tweet, which I tweeted in 2013. I predicted it. And in 2008, when the suspension of operation started, signing started, discussion started with them, their demand was the cookie homeland. But I was there in the meetings as a cabinet minister and I refused. If this agenda is there, I will not be able to join the session. Then they withdraw, because it is not a new one. People are taking that is separate administration or homeland is coming up. I'm only after the method. No, there is a long dream of this community to have a own land in Myanmar, with Myanmar, Bangladesh or India. Now our reality is coming out. So we should not say it only it comes after the incident took place and method. It is not. It is not true. It is from the very beginning.
they are trying to have their one homeland. How it can be possible? Manipuri is, historically 2000 years old state and a proud state of India and Union. And when we merge with our territorial boundary, 6,268 square miles. It is in the white paper. And the population was 5.28 lakhs. So demand to demand है, demand तो करेगा जो भी, लेकिन होने वाला नहीं है. ये मेरा पोस्ट में रहना नहीं रहना, ये मेरा हक में नहीं है, लेकिन it is my मेरा कॉन्फिडेंस है कि जो इशू को जानता है, जो ये इशू को नहीं जानता है वो सोल्यूशन नहीं कर सकेगा. जो ये इशू को जानता है वही सोल्यूशन करेगा. जो डायग्नोसिस अच्छी तरह से करके वो डॉक्टर है, वो डॉक्टर स्पेसिफिकली ट्रीटमेंट वही करेगा. बोन फ्रैक्चर हुआ और हार्ट पेशेंट डॉक्टर भेजने से नहीं होगा. तो मतलब मेरा कहना है. और एक रोड मैप जो है, पब्लिक का जो एंगर है, पब्लिक चाहता है जल्दी से करे. Prime Minister Narendra Modi na luchingba NDA gi ahum suba government asige khwaidagi maru oiba internal security challenge ase Manipur ni haina journalist Rajdev Sardeshai na phongdokre. Laibak asigi President Draupadi Murmu na 39 suba Lok Sabha gi ahanba parliamentary session gi house da pung ama chup na pikhiba presidential space da awang nongpok haina pankhiba natana Manipur da tha tara humdoi henjilaglaba irang asina maram oiduna Mioi Chaniga kun hena laikidaba, Mioi lising kaya mayum makai thadokuna lanjenaduna lairiba asegi matangda, machakai na wapam amata fongdokide. Manipura tholiba irang ase loisinaba anova kongtang kaya mathautari. Yangsin binaba laitraba amagom hingba haibase hingnabagi atopa pambai amanate haina. Laibak asegi masak nairaba journalist Rajdev Sardeshai na pendaba fongdoraki. India के प्रेसिडेंट ना मणिपुर के हौजिक ओरिबा इशू की मतंगदा पार्लियामेंट ता पुथोक्तबा असे कंडेम तवी हाइना एमपीसीसी के वर्किंग प्रेसिडेंट के.एस. देववर्तन फोंदोख्रे. वाफम असिंग असे बीटी रोड लाइबा कांग्रेस भवन दा पांगथोकपा पावगी मिफम अमदा वर्किंग प्रेसिडेंट ना फोंदोखिबनी. महाक ना मखा तारदुना फोंदोखिबदा प्रेसिडेंट के स्पेस असे कैबिनेट ना अप्रूव तौरबा स्पेस अमने. मसीना चही अमदा सरकार असिना पाइखत कदौरिबा थबक थौरम सिंह यावत नतना नौना कारक लबा एमपी सिंगदा खंगन गदौरिबनी. मसीदा चही अमा हेन्ना तंगदु लैतादना लैरिबा मणिपुर की इशू भारत के पार्लियामेंट पुथोक्तबा असे एमपीसीसी ना कंडेम तवे. लोइनाना प्रेसिडेंट के स्पीच अदुगी कुंतरेट परादा मरु ओइबा जाति ngaknaba पृथ्वी के मफम कयादा खुदोंग सादबा अवाबा तारबा मतमदा फोर्थ फ्रंट ता इंडिया लैरे ह्यूमैनिटी कन्नबा होनबदा अचौबा थौदांग लौरी हाइकी. अदुबो मणिपुर ददी एमपी लाओ याद्री अमदी Kuntra Parada we work together with common idea and goal haiki. Masida Manipur ge crisis ke matangda puthok-taba asina common ideal ama sagat pada thabak thilale haina mahak na makhata ki. Amaramda News Extra Manipur ge CM na piba interview amada CM na kangla tombi asi ADC oina Congress matamda pithok lamle moresu ADC onthok lamle loinana border fencing so amata tawramde haina Congress tamaral siduna leire. Irang ase loisinaba honabagi mahota mahangna yauramba party amada hunduna leire. Congress party gide Manipur gi irang ase loiduba fawa tawayaba thabak thauram sing lepa leitana pangthokhigani haiki. Entity BJP entity bidadi am kahena enole the news extadi koige Sri Birena honorable chief minister na kanla to BSC ADC oina Congress matam pithom ne hai. Number 1 allegation. Ani subna moresu ADC oina Congress na onthom ne hai. Aduga border fencing su kaim to tawram de hai. Su gi kem sung su Special operation ki game singsu yang mafam sadam da area police da Congress party na India ki parliament da puthoi sisu sigi irang sigi ahobudi Congress party na tawlam badagi moi masana lawjabai wani hai masi Sri Birena Kangla Tombi ADC oina Congress na pitho me hai bisi jo koi karak sengdokre house do hanegi Chief Minister say outcome में वो भी हो जिके न पार्टी के लेसलेसर पार्टी के लीडर वाली बात तो इतना वहाँ पांडवी ने माना ममांगी हाउ की बात सेशन दा
assembly session da phajal thamgre koi na su ai samaksu yaw gre atop leader kaya na president na yarak sendokre more gi ADC tawe de ano wang bi oi more si ADC oina itho me hai si ju agak bam ne jingi area do koi na phajal demarcate tawduna sin special economic zone ni karini hai bisi tawdrigni na small town oina layam bodo hujigi ADC oina dum treat taw thokre masi koi gi logi lekuna ne hujik Manipur da semdok on da mayam hujik irang tawni se langi bisni lamgi matang da ana masi ni masana kaino si fifth schedule la pagan da fifth schedule gi manung da yaw khar gadi ADC ne dum chakhar gani tangla tumbi gi case aduni ADC gi bill se la agasu edi kaino chingi da sixth schedule ohen bi waina sahi kun muk chingi lam chingda start to dagi sahi kun muki manung duda matam khara panchayat oina Kangla Tombigi Manung Daleramba, Saparmaina, Kala Pahar Chingba, Mapum Umba, Akwegi Zilla President, Marie Rakano, Adugido, Akwegi local administration say, Zirakanoina, Panchayat Dum, Matam Karapiram Baywane, do case down of the gate, or Raim Impalgi, High Court, Manipur High Court, Raim. Maitai bo ST list da chalhanbiyo amade chenko ke bo ST list ge lakthokpiyo haina Mahesor Thongnawjamna Tribal Affairs ke Union Minister Joel Oram da taksin khre Mahesor Thongnawjamna Union Minister of Social Justice and Empowerment oiriba RPI Atwale ge National President Ramdas Atwale ga pullaga handak nauna Tribal Affairs ke Union Minister Joel Oram da taksin ki haire Arjun Mundana Tribal Affairs Minister pairingai deso Mahesor na taksin badage State Government da recommendation tharak naba letter so tharak palai khrabani Minister Joel Oramda Mahesorna Maitai bo ST list da chanba yabage maram amade chenko ke ST list ge lakthok kadabani haiba marik chumba document sing Joel Oramda Mahesorna paudam namke Kokomigi spokesperson Khuraijam Athawana Manipur da thokliba irang asigi matangda United Nations Human Rights UNHRC gi yankai taruk suba session da pukhatuna malem pumbada paudam gadori The International Peace and Social Advancement IPSA gi working president amadi Kokomigi spokesperson su oriba Khuraijam Athawa Switzerland gi Geneva da tha asigi tarani pandagi hauduna lagliba July gi tang tarani thoi fawwa pangthok kadoriba UNHRC gi Yankai taruk suba session da agenda item ahungi manung channa Manipur da tholiba tha tara mari fazil laglaba karamba matamda loishinduna mahuksagi tangdu leitaba khunai amada hanjilaktuna ing tapa punsi mahing amada Manipur gi miyamna hingba ngamgadage haiba tamba ngamdana leiriba asigi matangda wafam kaya Prithvi gi leiba kaya gi mamangda thamgadawri Manipur da leiriba tongan ba CSO kaya na nominate tawduna mahagna Manipur bu represent tawduna Prithvi ki masak nairaba luchingba kaya special reporter yauna official kaya gashu unaduna human rights ki matangda khanagani hairi Manipur da thokliba irang asibo loisinaba India lengangna paikhaliba khongtang sing asida pendaba phongdokpa ga loinana Manipur da leiriba indigenous people singna ngase thengnariba awaba sing asigi matangda marik chumba paudam thamduna lamdam asida tangdu laita daba khunai ama puraknabagi damak malemgi leiba kayagi shu mateng panglaknaba taksin gani hairi The armed Chinkuki narco-terrorist groups who are being given certain legal impunities by the government of India under the behest of a very discreet, a very deceitful agreement like the suspensions of operation. And such attitude of the government of India towards the people of Manipur has made the people to decide and to think over as to how the government of India is going to save its people, and we couldn't rely on the government anymore, and it is high time that the people should start looking for other options as to who can save the people of Manipur, who can secure the human rights of the people of Manipur. Manipur dagi drugs kamari lainana Aizol gi jail da leirakhiba mioi mari na thoktuna senkhre tha sigi kunipan gi nongthelpong ahum daba matamda makhoi mari bo kota puthoknaba prisoner band da puduna chalingai Aizol gi jongnom yorakpa matamda makhoina tonglakliba prisoner band adugi thongnau thugairaga na thoktuna senkhibani hairi
नाथोक्तुना चेनख्रबा बंदी मरी अदुदि लालियांथांग बाइटे मसागी चही कुन अगस्टिन सेकोलंग हाउके मसागी चही कुलुमदोय पाउबोय सिंगसन मसागी चही कुंथ्राहुमदोय अमदि गेंगखोपाउ हाउके मसागी चही कुन मरी सुरे हाइरे चीन कुकी नार्को टेररिस्ट का खुशम नरगा अखोगी मांगनबा सुम सिलकलबदे खांगबंगंबगे पंखै लालकपसु याई हाइबसे कुकी इनपी ITLF अमदे कोटुना खंगदबनी हाइना कोकोमेगी कोऑर्डिनेटर सोमरेंदो थोक्सोमना सेक्शन वाथमख्रे वाफम असे ngasi लम्फेल पाता लैबा कोकोमेगी ऑफिस दा पांगथोकिबा पाउगी मिफम अमदा TI सोमेंद्रोना फोंदोकिबनी महाकना मखा तारदुना ngarang कोकोमेना लौखिबा वारेप तारेट अदुबुसु लैरिबा MLA मिनिस्टर सिंगना मियामगा पुंदुना अथुबदा थबक ओइना पांगथोकनिंगल मसिदा करीगुंबा MLA सिंगना तासिनदना लैथोकपा तारबदी अखोय मसेलगी मरकता थोकनिंगदबा थौदोक कयासु थौलकपा याई कुकी MLA तरा नदी मणिपुर थुगाइनबा डिमांड सिंग सेंटर लेंगाकता फोंगना तक्सिनबा ngamliba अदुगुमना लेमहौरिबा इंडिजिनस ट्राइब अमदे तंपाके MLA सिंगनसु सेंटर लेंगाकता अकनबा वाफम थंबियो हाइना अपील तौरकले लोइनना अखोयगी ब्यूरोक्रेट सिंगनसु थौना लेना अतोपा कम्युनिटी सिंगना तौरिबा असुमना मतिंग लेना ngang ngambagi thauna leibiyo amadi lengakta thabak tauriba singnaso punna thabak thauram sing ase paikhat minaraba matungda manipur ase kanminase haina phongdokhe lengak amadi center lengak na tauriba thabak si thabak oina makha chatharibra hauji leiba security advisor made DG adagi khoi chief secretary hai thabak asida khoi miyeng singjang dabdong toba hai thongji hana le mapim do hiti loisanba yaba pim takak adudani ngarang koina ubuse lengang toba yaroi haraga da sum to holisina di khoi sida toba yaroi di sum lauthopa sumdi tokselakba mina dagi amana jiri da hiji khoi gi nomo mai khai na yum mai tharakbagi pibam da anju tai ngarang ju tai masi pibam je sum yengbada pakang na thaga di khango horkani ka habi muta gu yam na pre plan tawra thakki mo wan ma ngarang chu khoi yum nga farm house ngo thai hai masi post je khoi खुदत्ता थिंगनबा सेंटर की अमदे स्टेट की लेंगांगना कोई थबक पाखत पियु नत्रगदि तोंगान तोंगान बा यहु कया कोई थोलागनी अदु हाजबसे होइजे कोई सेंटर की लेंगाता सुंथम थम मरमदि हाइबा जगासिंग हाइबा सागी थोंग साबमसिदा आसाम राइफलगी कंपनी अमा लै अदु एमते येंगा दम लैबा अदुना अखोयकी मिसम मियामदा तरक थबकना येंगा लैबा या स्कूल जमस्तान या स्कूल चिंगाम खम लैकाय या स्कूल सगाइजम लैकाय बोकोल मखोंग असिना चेंगबा मैरा पाइबी अमदे क्लब निपालना कोनबा इमा सिंगना खुत्ता मैरा पाइदुना खोंजंग संगसिनख्रे सही हेना तंगदु लैतादना मिसेमिना कया नंगदुना लैरकलबा लमदम असिदा अथुबदा वारोइसिन पुराओ असो कुइबसे शांति पुरकनबा होनबगी महुत्ता नाथैदुना लैबिरनु हाइना मैरा पाइबी इमा सिंगे मरक्तगे ममी टीवीदा फोंदोरखे स्वाई लेकाई से कोई क्लब निपान कोली को मेरा पाइबी से अदुना या स्कूल जन्मस्थान या चिंगाम खम लेकाई या स्कूल सवाइजम लेकाई अदगी ओपन मको अदगी नहाबम अखोई मयाम से कुंसल लगने अखोई स्वाई की डीसी की सराउंडिंग क्लब की मेरा पाइबी लोइले टेन तौरे हाइबता वाबसे फोंदोक सबसी दैदा अखोई की पेन दबो खोलाव खैदि लाउजगने न कोई लेजें को अदे सरकार की मातेगी या प्रभु कोट कोरकनी हाइबलिना कुछ अकनबा मोंग द तोक्सन बसु यादे अदु बखोई की इंटरेस्ट की लॉन्ग लिव मणिपुरी माना मणिपुरी माना मणिपुरी माना मणिपुर की सत्तम मणिपुर की सत्तम मणिपुर की सत्तम मणिपुर यूनिवर्सिटी के महिरोई सिंह अमसोंग ओजा सिंह याउना त्रिपुरा दा फ्लोर फील्ड वर्क प्रोग्राम पांगथोख्रे नुमित मंगानी के त्रिपुरा खोंसता MU के मणिपुरी डिपार्टमेंट त्रिपुरा के मणिपुरी साहित्य परिषद का खुसमनरगा अगरतला शहीद भगत सिंह युवा आवास हॉल दा मणिपुरी फोकलोर कल्चर लैंग्वेज अमदि लिटरेचर के मथक्ता नोमगी ओइबा नेशनल सेमिनार अमसो पांगथोखे सेमिनार हौदोकपगी थौरम अदुदा त्रिपुरा यूनिवर्सिटी के पोथारबा ओजा प्रोफेसर खेत्रीमयुम रविंद्र सिंह MU के एसोसिएट प्रोफेसर चिरोम राजकेतन अमसोंग परिषद के BP सलाइवम खेला मोहन सेंसु सरुयाखे सेशन अहुम थोकना पांगथोकेबा सेमिनार अदुदा त्रिपुरा की आइबा एल कुमार मणिपुर की डॉक्टर वाहेंगबंग कुमारी चेनो अमदि चिरोम राजकेतन मॉडरेटर ओइखे पांगथोकेबा सेमिनार अदुदा मियोय तरा तरुकना तोंगान तोंगान बा पेपर पाथोके हाइरे Security Force na Churchampur district ki khulai kaya fagat pangamkhre
Chuaichampur district ki New Baizangda search operation chathabada magazine yawa SLR ani 12 bore single barrel rifle nipan telescopic sight ka loinana magazine yawa 315 rifle ama live ammunition round yankai mapan improvised heavy mortar ama amadi radio set mari fagat pangamle haidi loinana Samu Lamlen Songfel amadi Lamsai area dagi improvised long range heavy mortar ama cell ahumso fagat pangamle haidi CDO Kaksing na Kairak Maning Laikai Muslim area da ngasi search operation sathakre. Search operation adu ayupong mapanga minit kuntra dagi taraga minit kuntra fawba chathaki haidi. Kairak Maning Laikai Muslim area da laiba charak na yum ni fu manga romda thiba humbagi thabak sathabaga loinana. Miyoi chamaga subna manga romda wangpang sathaki haidi. Search operation adu da khulai faba amadi miyoi amata fa punbagi yaukite haidi. Yumlakta bom thamjilambagi thogdok adu yaningdaba phongdoktuna Kaisamthong Elangbam Laikai laiba Maira Paibi Singne yaningdaba phongdoktuna wakhat mipam phangkhre. Haukiba June 13 ki numidang pung 13 minit tara taba adwaida Kaisamthong Elangbam Laikai laiba Elangbam Brojendogi yumda bom nang sinduna pokhai halambani haidi. Wakat mi pamadu da saruk yakebe film actor Induna phongdorakibada yumlakta bom langsinlaga pokhai hanbagi thawong ase lamdam asida toina chanabi ama oina chathaba ase yaningde nungaina daba phana leirabasu unaraga waristana duna waroishin purakna bahona biu miyamda aki tujungba thabak ase makhatana thogan biganu kanana karigi damak thagdok ase thoalam libano haibadu miyamda khangan birau haina wafam kaya phongdokhe wakat mi pam aduda Yumlakta bom langsinba yaningde miyamda aki akang pohanba thawong chathabiganu haina thaba placard kaya su sijinake. Koina masna hagen bam lai makoina yumlakta bom langsaliba sigi kana bana karino langchalamaga thokiba matamda makoidu thanana araga ni makoidu tudo banangi koi langiba tumaina patung manau tawiyano asimu mama thukaba tawiriba mayam se koi mari leinaba authority ne tigat pi dega makoi ag pachai rak pb wa haide se masli ne na koi so ainingai le 98th birth anniversary observation of Hizam Gunogamari Lainana birth Tikendrajit Road Kobamari Lyric Maitei Mayak edition ama phongkre Hizam Guno Foundation Sinduna ngasi Directorate of Information and Public Relations DIPR Auditorium Hall da pangthokiba thauram aduda Manipuri Sahitya Parishad ki President Longjam Joychandra Cultural Forum gi former President Professor Huiram Bihari Sahitya Academy Awardee Dr. Thoksom Ibohanbi amadi Dr. Dhanabi Laisram na athoiba mitunglen sing oina saruk yakhe Thauram asiga mari lainana Hizam Guno Foundation ge Managing Trustee Hizam Dinesh na phongdorakibada B. Tikendrajit Road Hairiba Lairik ase Assam University da novel textbook oinaso haujik tamli Hairiba Lairik ase hana Bangla Mayak ta phongkhre adubo haujik haurakliba naha sing amade mahiroi sing na Bangla Mayak ase paba tholak tabadagi nauna amo Maitei Mayak edition da ithokhtuna phongbani haike Lairik asigi maru oiba pandamdi haujik Manipur da thokliba thawdok wathok sing asida yumpham oiraga B. Tikendrajit haina mingthonba Lairik ase Hizam Guno na irambani hairi Aine Hizam Dinesh aina Hizam Guno Foundation gi Managing Trustee na thawpu gune Sahitya Academy Award phangba 1984 की साहित्य अकादमी अवार्ड न्यू दिल्ली की फंगल लारे न्यू म्यूजिक लारे सी असम यूनिवर्सिटी द टेक्स्ट बुक ओइना तमा नोबेल नि अना हारबे लारे सी सुमा हिरो सिंग नाम सिंग सिटी बांग्ला मयक सी पाबा हाइबे महिरो सी लेरक्त्रे अना मिते मेता फंगदो पि हाइबगी नाम से लाखपता खोन सुमिते यकी लारे सी तांग नि को मसी फंगदो त्रगति महिरो सिंबा अदगी मसी की बांग्ला मयक पाबा हित्रबा मिरोल से मकोई की दंगता खालगा लाइक से मांग इतना बा आज बांग्ला में तो सुन ले रहे थे लाइक चिकन आंसू पापीरो में मांग मगुन और मांग काने बजू खंगरो को अभी खंगे देखिए माहिरो बरुए ने माहिरो देखिए रिसर्चर सिंह खालगा अकोई ने लाइबल एक तब थी इतना लाइक से Manipur gi irang loisina ba RSS luchingba Mohan Bhagawan na Prime Minister unakre
RSS Luchingba Mohan Bhagawana Manipur gi irang ase athuba matamda loisinaba phongdokhraba matung ngarang numidang Prime Minister Narendra Modi unaduna kupna wari sanaraba matung thabakta onthoknaba khangnkhre hairi tungda Prime Minister na Home Minister Amit Shah Union Minister BJP gi National President JP Nanda amadi Manipur gi Incharge BL Santosh Kumar unaduna Manipur gi wathok ase loisinduna state asida mahoksa gi phibamda hanjilaknaba tawba yaba thabak seng paikhatnaba khangnkhre hairi Tha asige taruktagi hauraga thokiba irang asina maram oiraga mayum makai mai thadopi khraba lamtai khunawgi chahi tara nipan ge makhage angang singda All Manipur Women's Voluntary Association amawa Jiribam branch ki mihut singna mateng pangkhre mateng pangkiba polam sing adodi se naba pirol amadi nungtigi sangdaba yadraba polam sing body soap Colgate shampoo asina chingbani punna angang humputra mangada sinaki hairi Amawa Jiribam branch ki president Thoksom Priyada sinina haikibada makata na lanjenaraktunal relief camp ataida lairiba angang singdasu pangani haiki Koi lamtai kuno degi humai sakina koi central city koi bidana weekend sport complex talaiba koi angang singi damakta koi na angang sabi sahi 18 years below gi koi na angang singi damakta koi ji bambas amawala kuni damakta kena pizza balak sabani do angang singi damakta koi na pizza ise angang singi furi amadi koi mayami digulo na sijina na bapot body soap adai Colgate shampoo etc sini agin singa koi mobile le sabi ne atin Face mamating conservancy Kalwa Manipur Police Control Room na thadorpa cherol amada Manipur gi ching amasung tamda security force na thiba humba gi thabak sathakre hairi hairiba thiba humba gi thabak sathabada Technopol district ke laithok singdagi 2-inch fire cell ama phagat pangamle hairi Haukiba pung kunmari asida National Highway 37 amadi National Highway 2 da lamdam sige tangai fadana chana thaknaba amadi posai pusilakpa gari chamaga humpu mari amadi saniga marfudra nithoi hairiba National Highway asida pusilaki hairi makata na pochai puba gari chathok chasin yananaba security force na khudong thiningai oiba mafam singda ngak senbagi thabak paikhatkre hairi Manipur gi ching amasung tamda punna sek point chamaga kuntare thamduna asat ok sing sek tawada chingnaba miyoi humpu taruk phagatuna wangpong sathaki hairi makha tarakpa asidi Manipur gi wangmadagi ipau amok pizari Net ki chauna asa tawriba mahiroi amasung kota da society tawkre punna mahiroi tarani thoi sikre masagi sahi tara tare khakta suriba medical bo yamna thawai yauna tamningba mahiroi ama oiriba net exam ge wathok asina maram oiduna mahakna leiba bharagi ka amada selling fan da thawri yanduna sirammi haina police na piba pau amada phongdorakle laikhidraba mahiroi asi tharaga chahi asige January thadage kota da Medical ge coaching tawrakpa mahiroi taranithoi yamna chingnaningai oiba mawangda masa mathanda sijabagi thagdok oire amaromda English ingani kulhumdoi da kota mahiroi kun tarukso masa mathanda sijakibagi thagdok laikhrabani thagdok asegi matangda dadawari ge SSI Sambu Dayal na phongdorakpada laikhidraba nupa macha ase mahaki ka manungda leiba selling fenda thawri yanduna siraga leiramba thengnaki thagdok tholiba numit adugi nungthelpung amarom taba da Agarwal na lairiba ka ado mamanaba kharana thong londuna laiba ubadagi thilubada hangdu u yadabadagi makoina police ta pau pikibani amade mahake mafamdagi suicide note amata phangba leite hairi laikhidraba miyoi adudi Bihar dagi Risit Kumar Agarwal kawi haiba khangbangam maha class 12 loiraga net ki coaching yauriba mahiroi ni hairi Ibrahim Raiji laikhidraba matong Iran ge anoba president ge Mikhal pangtokre Iran ge president oiramba Ibrahim Raiji na helicopter kaibada laikhidraba matong matam sangna miyam ge charang naba kaya thoktuna lakiba adu laibak asege supreme leader ge phampuriba anoba president khanbagi Mikhal ngarang pangtokre Iran ge chahi marfu manga suraba supreme leader Ayatollah Khamenei ge pautang matung ina
Islamic Republic asigi tonganba thoksil thorang ama oina mikhal asi pangtokpani hairi khamenaina leibak asida miyanggi oiba pendaba kaya semilongi awaba khamthengna mayok narakpasing masigi mathakta rajniti amadi social freedom gi damak thokliba wathok kaya mahangna mapung phana laksinduna lakhibagi damak mahakpu leibak asigi supreme leader oina leirakhiblimin ngasigi mikhal aduda khamenaina niyom chumna leibaki miyoi ayambana mikhal yaunaba pangthokhiba leikrabani ngarang pangthokiba mikhal asida laibak asige naha oiriba miyoi kaya mamang sahi marida oirakhiba mawongda masing yamna thoraktuna mikhalda saruk yakhi hairi presidential mikhal adu laibak asige ayukki pung 9 dagi hauraga nungthilgi pung 3 tabada loisinki hairi mikhal asida punna candidate ahumna president ge pham gidama hidanari aduga amana changeng asida mayai oirap changda chatpa low profile ge candidate oiri Central Perugi Samudra Khongbanda ngasi 7.2 magnitude yongna akanba yuwa hakre haina United States Geological Survey USGS na phongdokre hairiba region asida tsunami thokpagi akiba adudi leiroi haina makhata na phongdokhi Hiramasegi matangda United States Geological Survey na phongdorakpada yuar aduna Perugi anti Kepa district tagi kilometer 8.8 lapa maphamda akanba safo phanganki yuar hadangai mangoi nana mafam asida hana magnitude rating kangkhalakpagi mawong lakraba matung yuar adu harakhibani haina report tawrakhi United States Geological Survey na pirakpa pauda yuar kanna havana maram oiduna epicenter gi akoibada laiba mafam sing sathina nighanki Hana yuar asi hakraba matungda Central Perugi akoibada Pacific tsunami lakani haibagi akanba section wafam phongdok pagaloinana samudra khongbangi akoibada tsunami na chauna amangata thokani haina phongdoraglabasu matung tarakpada asigumba akiba leiroi haina phongdorakhi hairi haujing makhata na mafam asida tsunami gi akiba leiroi haina United States Geological Survey na phongdokre Peru hairiba mafam ase punna miyoi million kuntra humdoi rom taba lebakni Sahi khudingi Peru ithak asida yuar chamagi mathakta habagi thokdok thoktuna leiribani hairi NEET UG paper leak case da CBI na ngarang Jharkhand dagi Hazarabad ta leiba school amagi principal amadi vice principal fare haina official sing na phongdokre OIC school के principal Ilhasanul Haq ase National Testing Agency NTA na pangthokiba medical exam test adugi damak Hazarabad ke city coordinator amani hairi Vice President MTS Alam ase NTA ge observer oina thabak tawi amasong OIC school da ke center coordinator ni district asidagi paper leak case ka mari lainana district asidagi fakiba miyoi manga sore haina official sing na hairi Federal Probe Agency asina issue asigi matangda akopa marol sing khangdoklaba matungda Haq amasung Alam ase fakibani hairi makhoi animak Bihar Police ke economic official unit na prof manungda kupna yengsinke team aduna NEET UG ge mai chaklaba uhang sing ase thengnaki haina official sing na hairi Ngarang ayok Karnataka ge Haveri district ta laiba Byagi talukta Gundo Nepali lanthokpada ben amana lori amada thangjinbada angang ani yauna miyoi 12 sire atopa mari amana sokle haina police na phongdokre laibak thiba thodok aduda laikhidraba angang animak nupi ngaktani hairi Karnataka ge chief minister Siddaramayana laikhidraba sing adugi imungda compensation oira lupa lakh ani piragani haina lakthokre Police ki matung ina thodok adu chawrakna ayopong ahunga minute nifu mangarom tabada ben aduna Haveri district ke Byagi fauduna cheliba National Highway 48 ke mataida khamduna leiba lorry amada thangjin khibadagi thokhibani hairi Aroibada maroiba pau amohna
Chief Minister Sinba Sindaba haibase mahaki makuta laite haina Chief Minister N. Birena fongdokre. Prime Minister Narendra Modi na lusengba NDA gi ahum soba government asege khwaidagi maru oiba internet security challenge ase Manipuri haina journalist Rajdev Sardesai na fongdokre. India gi President na Manipur gi hauzik oiriba issue gi matangda parliament da pothok taba ase condemn tawi haina MPCC gi working president KS Devaburton na fongdokre. Amade Maitai Mitai bo SA list chalhanbio amade chen ko ke bo SA list gi laktokpio haina Mysore thongnak jamna Tribal Affairs ke Union Minister Joel Oram da taksin khrei. Ngasigi oina Mami TV na sandok sabab Manipuri Paulo Sinjare miyeng tabire basembo amukan na kurumjare. Admission open. Golden opportunity. Hurry. Limited seat. Arts, Science and Commerce for class 11 and 12. 2024-25 section. Advantages at dawn. Free admission for ST and BPL candidate. Free monthly tuition fee for ST and BPL candidate. Excellent reason in board exam. Well-experienced faculties. Career guidance. Co-curricular and personality development classes. Last date of admission 15 June 2024. Class will start from 18 June 2024. For more details, please contact Nunmati Campus, Panikhaiti Belguru Campus, Pachwakwari Satgon Campus, Nepali Chowk Campus, Don Public School, Senior Secondary Co-Residential School under CBSE, Swahit Nagar, Guwahati, Korongamba. Phone number 8753903132. Separate hostel for boys and girls. Please contact 7005666 574 89741848879.